Listo, ya activé las alertas. Vamos por el próximo episodio de My Little Pony, cada vez más cerca al gran final. Gracias por el beat, John. Último episodio por el momento, episodio 23. No puedo creer que ambas vayan a una misión de amistad. ¡Es asombroso! ¿A qué te refieres, Twilight? Ya habíamos ido juntas a una. Applejack ¡Exacto! y Fluttershy. Es la primera vez que el mapa envía a las mismas ponis a una segunda misión. ¿Qué? Eso sí es especial. Debe ser porque somos muy buenas resolviendo problemas de amistad. Oh, sí, Eso qué espero, buen porque equipo, creo que esta concha misión de su podría madre. ser un poco difícil. Van a ir a las cumbres del peligro. Esto me trae recuerdos de Vietnam. ¿Peligro? Ay, solo es un nombre, no significa nada. Así como Cloudsdale está en las nubes y el Imperio de Cristal está hecho de cristal. Buen punto. ¿Y qué sabes sobre ese lugar, Twilight? Solo lo que Rockhoof me dijo, que en sus tiempos nadie sabía mucho sobre las cumbres del peligro, más que por la leyenda de su antiguo escudo. Dice que el grupo de los Kirin vivía allá, conocidos por su gentileza y su honestidad. Ahora sabemos por qué el mapa nos llamó a nosotras. Por desgracia, otras criaturas también vivían allá. Los Nirik, temibles bestias de fuego puro. ¿Qué? Tal vez tú deberías ir en mi lugar, Twilight. Ok, sí luce muy Lo siento, peligroso, Fluttershy, pero los flancos no mienten. tienen que ir ellas dos. Apuesto que las dos resolveremos el problema de amistad sin importar qué criaturas los tengan. A cantar, amigos. My Little Pony, My Little Pony. Ah, llegamos al 275%. Oficialmente se acaba My Little Pony. Hasta que su magia me quisieron dar. Aventuras. Diversión. Es fuerte y fiel, de gran corazón. Ser amable. Es la solución. La magia lo hace aún peor y demostrado. Y por siempre habrá una gran amistad. My Little Pony, la magia de la amistad. My Little Pony, la magia de la amistad. Tiene el mejor intro justo en la peor temporada, ¿no? Los sonidos del silencio. Creo que nadie más va a ir tan lejos como nosotras. Tal vez ellos saben algo que nosotras no. Ya, Fluttershy, te lo he dicho 20 veces. No hay nada que temer. Lo lamento. ¿En serio nos asustó? Ay, es que no estoy acostumbrado a ver Se que mamó algún la Flor. pony tome el tren hasta el final del camino. Hasta este destino final. ¡A la última parada! Ya lo entendimos. ¿Por qué? No hay nada más que territorio inexplorado y bestias salvajes en esa dirección. Maldad. Es un viejo loco, weón. Bueno, tal vez haya un pequeño detallito a cual temerle. Qué buen team, ¿eh? ¿Qué? ¿Y la Flutter? Esas deben ser las cumbres del peligro. Fue duro, ¿no, Fluttershy? ¿Qué? ¿Dónde está Flutter? ¿Se quedó atrás? ¿De regreso? ¡Oh, sí! Listo. Ya son suficientes flores para que su árbol sea acogedor. El Fluttershy pudo llegar volando. ¡Fluttershy! ¿Qué crees que estás haciendo? Este no es momento para visitar a Alimañas. Es una misión de amistad, ¿recuerdas? Sí, pero de hecho... ¿Qué esperas? ¡Perdemos luz de día! Creo que los animales le dieron Pero lo que información digo es que importante. ahora hay que llegar a esa cumbre. Creo que si usamos sogas y fuerza bruta, llegaremos hasta Applejack. ¡Por favor, escúchame! Grítame, Lo que Fluttershy. intento decir es que las ardillas tienen un atajo que lleva a la aldea Kirin.
Ah, ok. Hacks. Oh. Lo siento, Fluttershy. Supongo que me dejé llevar un poco por la aventura. No pasa nada. Si no hubieras vuelto a buscarme, habría estado hablando con las ardillas todo el día. Oh, lo verdad. Espero que no sea un Eerie. ¡Ah! ¡Da la cara! Son ponis, supongo, todavía. Pues, hola. O Soy una Applejack, variante de y ella ponis. es Fluttershy. Si tienen algún problema de amistad, podemos ayudar. Qué callados, ¿verdad? ¿No hablan o qué? Somos de Equestria y estamos encantadas de conocerlos. ¿Con una canción, tal vez? Bueno, ¿cuáles son sus nombres? Applejack, Modo comisar. Fluttershy. Jugador. Tal vez no pueden entendernos. ¿Sí pueden entender a los ponis? Pero, entonces, ¿por qué no hablan? Oh, pero ¿ustedes no hablan? Capaz hicieron voto de silencio. ¿O no quieren? ¿Nos disculparían un momento? Applejack, debes hacer preguntas de sí o no contestarán. ¿Cómo hablar con tu conejito? No exactamente. ¿En serio? Yo siempre detecto lo que siente Angel, pero los Kirin no expresan nada. ¿Y cómo resolveremos el problema de amistad si nadie de ellos nos dice lo que es? Tranquila, Applejack. Los Kirin son criaturas mitológicas chinas caballo dragón. ¿De verdad existen? Bueno, existen en una mitología. Los Kirin. A ver. Momento Wikipedia. Según esto. Puede referirse... El nombre en japonés es un ser mitológico. A ver. Es un ungulado cornudo híbrido, cuerpo de león, piel de pez y cuernos de ciervo, de la mitología china, que se dice que aparece en conjugación con la llegada de un sabio. Supongo que es esto, ¿no? Bueno, luce así. Luce horrible realmente. Mitología china, muchachos. Por eso tienen ese cuerpo de león. Entonces son más fuertes que los ponis. Los Kirin son más callados que un retoño de manzana en la nieve. O sea, no usan magia, Igual pero tiene que haber algo que deben los ser haga muy hablar. fuertes por esa cuestión de león que tienen. ¡Qué lindo día! ¿No crees? Toc, toc. Y tú dices, ¿quién es? ¡Porfa! ¿Porfa qué? ¡Por favor, Es un muy dime buen algo! diseño, ¿eh? ¡Oh! Siento que se acerca un estornudo. ¡Achú! Salud. Te quiero, mi Fluttershy. ¿Ustedes habla? ¿Qué? Ahora sí llegaremos a algo. ¿Un camino tenebroso que lleva a un territorio desconocido? Y oscuro. Escucha, Caramelo. Muy Tú oscuro. quédate y ve si puedes obtener algo de los Kirin. Yo intentaré encontrar uno que hable. Fío, ten cuidado. Y atenta con los Nirix. ¿Has visto a un Kirin que hable? ¿Alguna idea de dónde buscar? ¡Ay, por el amor de Celestia! ¿No puedes decirme algo? ¡Caíste!
Perdón. ¿Qué? pero ¿Se puede estuvo hablar? excelente. No sabes cómo extraño las bromas. Súper gracioso. ¿Lo pronuncié bien? Hay cosas que no digo hace mucho. ¡Ojo, pueden utilizar mucho. magia! Hola, soy Autumn Blaze. Vienes llegando, tal vez estés cansada, hambrienta o reflexiva y quieras dormir, comer Gracias por o la escribir, suscripción. lo cual harás, claro. Pero antes, ¡ay! ¡Qué alegría hablar con otra criatura! Ha pasado tanto. Debes contarme todo sobre ti. Hay mucho que decir, mucho que hacer. ¡Ay, mírame! No he parado. Y no has visto... Digo, ¿ya has visto? ¿Qué estoy diciendo? Claro que no, así que... Sí, sígueme. Eso fue especial, sin duda. ¡Oh, wow! ¡Esto es increíble! ¡Ay, tú también lo crees! No La mamen, forma en con que esto la el luz mundo de cubre My Little todo, Pony como se si amplía despertaras de muchísimo pronto más, en cuanto ¿ah? la ves y descubres que tal vez Casi el al agua, nivel las de la montañas película de y el My Little bosque Pony. y- sí, Con el las arco iris, razas las y demás. estrellas y el cielo nos miran, también pensando lo mismo, que somos parte de un todo, que tal vez hay solo una cosa y todos somos eso. Yo solo iba a decir que es ¡Qué bonito, grande! pero sí. Y solo es la primera parada en un viaje de maravillas que ver, oler, atravesar y hoy no he podido compartir esto con nadie hace siglos, desde que hicieron el voto de silencio, así que es demasiado para que lo para digerirlo. Espera, ¿voto de silencio? Por eso me pidieron que me fuera. Espero que no sea un tema delicado, el pero voto de silencio- ¿podrías decirme por qué se quedaron callados para... Para los que no sepan qué es el voto de silencio, el voto de silencio es un compromiso que tú haces para que de esa forma no hables. Es decir, te queda... Lo utilizan algunos, o sea, creo que algunos padres o bueno, algunos católicos. También lo utilizan muchísimo en China, varios budistas, etcétera, etcétera. Entonces, es más usado en Asia que en Europa o América, eso es cierto. ¿Empezar? Es una larga historia. ¿Y no quieres hablar sobre eso? No. Entiendo. Mejor cantar. ¿Puede cantar? La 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 la. Momento Daniel Los God. Kirin solíamos hablar, silencio no ¿Ya? había. Con historias que hacían reír, mi stand-up daba risa. Pero un día una pelea estalló, se hirieron al hablar. El enojo ahí creció, ¿Qué contexto, discutieron sin razón. Y una flama roja ardió y nuestro pan quemó. Perdón, olvidé cuánto amo rimar. ¿En qué iba? ¡Ah, sí! En ruinas se quedó mi pueblo y de convivir ni hablar. Cada palabra era ya como una Se maldición. volvieron tóxicos de golpe. Fuera voz gritó la líder, fue lo último que habló. Al río del silencio nos hizo entrar. Se enfriaron Puta, las qué emociones lore, bro, ¿ah? y la paz al fin reinó. Bro, qué Pero lore. sin poder expresarme todo me aburrió. En serio, solo por un tiempo el sudoku te puede entretener. No habrá un arco iris jamás si no dejas llover. Hasta algo malo en lo bello puede haber. Se puso God de golpe, No ¿ah? abandones tu sonrisa porque algo pueda doler. Esto es algo que debieron aprender. En una prisión estaba con 1000 voces en mi ser. Cuando encontré la cura exacta en las flores que hallé. Y fue la cura a mi mal, hablaba todo el tiempo. Año tras año de no hablar, mi pueblo estaba harto. No les gustaba mi canción, tampoco oír mi voz. Lo que escribí, lo Y que la botaron. hablé, oírme era lo peor. O la historia de ese Kirin que bajo un foro se escondió. Y se enamoró de una cantante de ópera. Usaba media máscara, tocaba mucho el órgano y estaba triste porque la cantante amaba a alguien más y se la llevó en una góndola subterránea. Digo, ¿quién no adora el teatro musical? La líder me ¿Ya? lo advirtió, tenía que elegir. Podía quedarme ahí a vivir o quedarme con mi voz. Pues vine aquí, dejé el sillón, no lo podía mover. Solo el paisaje estaba ahí hasta que canté otra vez. ¡Es su turno, amigos! No habrá un arco iris jamás si no dejas llover.
y luz sabrás si dejas a una vela arder. No abandones tu sonrisa porque algo pueda doler. Esto es algo que debieron aprender. No importa No que me tanto esperé un les dije, musical, ¿eh? ya que el miedo ellos los Para rige. nada me lo esperé, weón. Tenemos que dejar llover. ¡Qué voz que tiene! Si tenemos que dejar llover. Es un crimen que no la dejen cantar, huevón. Es un crimen. No puedo creerlo. Nadie debería renunciar a expresar sus sentimientos solo por evitar enojarse. Es lo que yo dije. Bueno, cuando empecé a hablar otra vez. Apuesto que ese es el problema por el que vinimos a ayudarles Fluttershy y yo. ¿En serio? ¿Quién es Fluttershy? Oh, ¿te refieres a tu sombra? La mía se llama Silueta Triste del Atardecer. Vaya, sí que se volvió completamente loca con la Claro. soledad. Bueno, Sí, se me o no, ocurre que si Manuela. vamos a hablar con los demás Kirins, haremos que te admitan de nuevo con gusto. Tal vez logremos convencerlos de tomar tu cura. ¡Ay, sí! ¡Sí! ¡Qué gusto! Ay, solo hay un detalle. El ¿Ya no hay más? antídoto de mi anécdota se acabó. ¿Ya no ¿Qué? queda cura? Usé la última flor aliento vital para hacerlo y no ha florecido desde entonces. Pues no sería una misión de amistad si fuera fácil. Comenzaré por hacer que tus amigos te reciban de vuelta. ¿Sabes? Aquí entre nosotras, no estoy segura de que los convenza. No. Pero espero que sí. Te entiendo, te entiendo. Todos tenemos eso también. Fluttershy, ¿qué crees? Yo ya descubrí el problema de amistad. ¿También yo? Tú primero. Ese es un problema que los Kirin nunca tienen. No. En fin, tenemos que hacer que hablen otra vez. No. No hay que dejar que nunca pase. Pero dijiste que Le habías contaron descubierto otro el problema contexto. de amistad. ¿Se perdió algo al interpretarlo? Ahora que lo pienso, Fluttershy habla poco, ¿no? Los Kirin suelen ser pacíficos y amables. Pero cuando se enojan, se convierten en Nirix, criaturas secas. ¿Por qué en esta serie todo lo relacionado o todo lo malo tiene que ser negro? O sea, cambiantes negros, chinos malos negros, Princesa Luna al inicio mala negra. O sea, se llama estética, Juan. La magia de la discriminación. Rey Sombra. De fuego y venganza. El pony de las sombras negro. O sea, todo negro, huevón. Parecía menos aterradora al oír la canción. La última vez que discutieron, se enojaron tanto que por accidente destruyeron toda su aldea. Así que los Kirin decidieron asegurar que eso no volvería a suceder. El Pero Rey esa no es Tormenta razón también. para dejar de hablar. Tempestad también creo que no. Tienes razón, el fuego es peligroso, sobre Oscuridad. todo en un bosque como este. Gracias, Piensa en Huracán, cuántos por la animales podría suscripción. ganar. No si no se convierten en Nirix lanzafuego para empezar. ¡Wow! ¿Quién te Tenemos garantiza dos que eso no va a equipos. pasar? Tiene que haber una mejor opción que renunciar a los sentimientos. Applejack, no me estás escuchando. Porque tú no estás hablando con lógica. ¿Qué están haciendo? ¿Las van a echar? Tal Es vez que- se preocuparon al ver que piensa que estábamos se van a discutiendo. transformar. ¡Ay, corrales! Solo teníamos un simple desacuerdo civilizado. ¿Será que ¿En la serio? llevan? ¿A dónde nos llevan? Las van a transformar, o sea, las van a silenciar. ¿Al río del silencio? Si tocamos el agua, ya no podremos hablar ni sentir nada. ¡Nunca en la vida! ¡Déjenlas ahora! Tranquila, yo sé quién es y nos quiere ayudar. Pero puede transformarse. Pues ¡Oh, sí, verga! no dejaré que callen a la única amiga que me habla. ¿Ella habla? No tienes ni idea de cuánto. Fluttershy, ella es Autumn Blaze. Pues gracias por ese muro de fuego, pero creí que los Nirix eran peligrosos enojados. ¿Cómo sabías que controlarías tu carácter? No sabía. Creo que el enojo es como otros sentimientos. No importa que los tengas, sino que los controles. Y renunciar a la felicidad para evitar el Qué enojo tremendo no es buena diseño que vida. tienen esos ponis, Nunca ¿eh? lo había pensado así.
No me imagino Este no episodio poder hablar con amplía mis amigos animales. muchísimo, casi al nivel de la Fernfleur, película. a ti te gustaba reír El mundo de My Little todo. Pony. Y Rainshine, cantabas las más hermosas armonías. ¿No lo extrañas? Yo sé que les preocupan las peleas, pero se puede discutir sin causar alboroto. Todos los ponis se molestan a veces. Hasta Applejack y yo discutimos. ¿Qué? ¿Cuándo en la vida discutimos? De camino aquí. Y sí, sobre el muchas silencio veces. de los Kirin. Y justo ahora. ¿Otra vez? No siempre coincidimos en todo, pero no dejamos que eso se interponga en nuestra amistad. Y si están muy enojados, dense un tiempo a solas para hacer Nirix en donde no lastimen a otro pony. ¿Qué? Creo que nos quieren decir algo. Ok, ¿Qué? ¿tienes hambre? Ah, ¿Hoy no? ¿Alguien cayó a un pozo? Ok, bebé, pez, bebé. No, boca de pez. Algo, lo que sea. ¡Oh, escríbelo! ¡Uy, esto me pone furiosa! ¿Podrían disculparme? No tardo en volver. voto Suga. ¿Qué decías? Tú, lo que comiste. ¡Oh! ¿Quieres la cura para el río del silencio? Es increíble. ¿O no? Pero ya Pues, no hay lo cura. sería, pero ya no queda ninguna flor para preparar la cura. ¿Estás segura? Más que segura. Créeme, tuve mucho tiempo a solas aquí. Ya busqué por todo el bosque 73 veces y media. Aunque no sé si la segunda mitad haría la diferencia. Veamos. Nos hubiera dicho qué clase de flores está buscando. Se llaman Quizás aliento Fluttershy vital. puede encontrarlo. Nunca he escuchado de ellas. La ardilla Fluttershy, Deus Ex ¿me Machina. ayudas? Dice que sabe dónde hay aliento vital. Pues, ¿qué estamos esperando? ¡Llévanos! Es un chingo. ¿Así son las flores aliento vital? Otom jamás habría salido de las cumbres para buscar aquí. Te debo una disculpa. ¿Por qué? Porque si tu bondad no hubiera hecho ayudarle a las ardillas, jamás habríamos hallado esta linda flor. Y si tu honestidad no hubiera convencido a los Gracias Kirin por de la su- hablar, no habría hecho falta hallarla. Debería Algo bueno que empezarse el para mapa nos romper la enviara a tensión. ambas, ¿Qué? ¿no? Oh. ¿Las encontraron? ¿Dónde estaban? Cuéntenme todo y añadan descripciones complicadas y comentarios graciosos. Sí que habla muchísimo. Oh, sí, a lo que urge. Y ahí se viene. ¿Será que todas empiezan a cantar? Autumn Blaze, tú nos diste a todos un regalo, la comprensión de que el enojo está en nuestro interior, pero es nuestra decisión cómo lo expresamos. Nos gustaría mucho que regresaras a vivir con nosotros. No tienes idea de Espero que esta cuánto raza no extrañamos tu desaparezca. hermosa voz. No habrá un arco iris Una vez jamás más, si pendejos. no dejas llover, hasta algo malo en lo bello Cántalo. puede haber. No abandones Vívelo. tu sonrisa porque algo pueda doler. Esto es algo que debieron aprender. No existirá un arco iris jamás hasta que dejes llover. Hermoso, weón. A ver, cuando salimos nuevamente de la trama del colegio, y esto fue como retomar la cuarta o quinta temporada, donde las ponis tenían estas misiones, yo creo que en vez de presentarnos un gato de mierda y básicamente un pueblo de mierda en el medio del desierto en una película, y como dije, un gato de mierda que nunca más volvió a ser utilizado, hubieran puesto una raza más de ponis, o en este caso a ellos en la película. Para mí. Calificación.
Juan, tienes que escuchar esa canción en inglés. En efecto, fue cine. Una de las mejores cosas que ha sucedido para mí a lo largo de My Little Pony es que al irse en estas misiones encontraban nuevas razas, o sea, los Yak-Yakistan, o podían hacer, ¿cómo decirlo? Alianzas con los dragones, etcétera, etcétera. Y aquí también vemos eso, algo que se había perdido desde la 5ª temporada o 6ª temporada. Y lo volvieron a retomar, y de una gran forma. Hasta que dejes. Calificación. El diseño que tienen los Kirin es God. Muy God, sinceramente. Aparecen mucho en los cómics. Que el chiste mismo de esta temporada no era ampliar las misiones o algo así. Hola Juan, vengo de ver Spider-Man, ¿qué tal? Espero que te haya gustado. Le voy a poner 4 estrellas a este episodio, pero 4 estrellas especial. Un segundo. Esta es la de Sunset. No es por sonar cagón básicamente con los fans de My Little Pony, pero es que siempre he dicho no. Y repito, en este punto no me interesa todavía leer los cómics de My Little Pony. 4 estrellas. Buen diseño, no tengo nada más que decir. Y la canción estuvo God, muy God. Extrañaba esta clase de episodios. Había algunas misiones que sí eran un poco ZZ, pero otras que eran espectaculares. Y esta queda como una de las grandes misiones y probablemente una de las últimas misiones que tengan las ponis. Porque la trama ya se está centrando pues en otra cosa, la escuela y demás. Y a ver, la escuela, los estudiantes, lo cual en esta temporada no ha terminado de llamarme mucho la atención. Algo que sí no me gustó en la película es que solamente de la peli con algo que se quedaron fue con la raza de los hipogrifos, ¿no? Solo eso fue importante porque los demás personajes que introdujeron en la película, por ejemplo el gato ese que era muy fumado, no volvió a aparecer. Y también otros personajes de la película no volvieron a aparecer. El mejor aporte para la historia de My Little Pony de la película para adelante fueron los hipogrifos. Eso es todo, nada más. Ah, los piratas tampoco, ¿no?